Tunapendelea kuwajulisha wote wana grupe kama kilalo ya Sange naenda wandugu hivi, hatujui tutakuwa wageni wa nani. Hakuna kwenda Uvira, hakuna kwenda Bukavu. Watu wako ngambo ya Sange hao wanashimama, wamama na mavitunga na majembe nini. Nakwambia dunia ni matata, mwangalie. Tuko hapa kwa kilalo ya ile ya zamani tutashimama hapo. Mwangalie ngambo ya yulu kutoka milimani mtoni kisiko na shuka wa ndugu. Ngambo ya Uvira mwangalie sasa, nao watu wanashimama na magari zinashimama. Kongo ni mateso wa ndugu, Kongo ni mateso. Angalieni mai gisi inakimbia hapa. Ile kilalo ya zamani hiyo hapo chini mayani vinakamata. Ile makontinele hivyo banabeba. Angalia gisi mai ngambo ya Sange kona pita.